ndakuramukije wowe kurangiza bw'Imana muri Imana iba namwe n'umwamize kandi n'uwese arakiza mushizo na Potriya tugiye gusanga amajambo y'Imana usanga mu gitabo cya Luka dore ku murongo wa mbere gushika ku murongo w'10 kandi Yesu nabicyubahiro duhagaze ku ruteme bivuga ngo umwami Yesu ageze ahawewe umugisha wawe amen subija mu Imana ariko araca ari umutoza kayo ari umutoza ko ari mukuru kandi yari umutunzi ageza kuraba Yesu wamenye kwasa ndamwangira abone gushingiro ryari gushinga ari mugufi arukanga kwagira haci iyo nzira Yesu ashitse arangamiriza muri atiza kayo kuruka vuba kuko umunsi ugiye kurara iwawe yiruka vuba nakirana akayamuneza twebonye bari bwumva kuko kuraje umunyabyaha Zakayo hagarara abwira umwami Yesu ati mugenzi umugabane wanje ubwaje n'itunga ryanjye ndawuhe aboro kandi umuntu wese nagunze ndagura kane Yesu avuga ko atuye munsi agakiza gashitse muri Yesu kuko uyu nawe yaramunsi kubura hamwe kandi mwana w'umuntu yazanywe no kurondera no gukiza icyaha cyazimiye amen Yesu Kristo abicubahiro mara namwe aleluya Yesu n'umwami w'urukundo umwami w'abami amen amen umwami w'inyishu hindura amateka y'ubujyanye yugaye batunganye neza aleluya ariko aragenda ageze yiriko rero asanga umunyabyaha yitwa Zakayo umutima we waramaze kwitegura kuraba Yesu Imana ishimwe cyane rwose Zakayo rero ngo abonye Yesu aleluya Yesu avuga ati Zakayo n'umunsi kunguye kurara iwawe Imana ishimwe cyane rwose ubwo Zakayo yumvise umwami Yesu ariko ari we yatangira gutangaza akirabohoka haleluya Yesu arabohora imitima Yesu ashimwe cyane rwose Yesu arakora ibyo y'imisozi y'amataba abo umutima wa Zakayo Imana ishimwe cyane rwose Zakayo atangwa gukizwa haleluya avuga ati giye burya munsi bakoza hose ndaheze jewe Zakayo aboro umuganje wanje bituma uhereza aboro no narenganira mu gisu zine Imana ishimwe cyane rwose haleluya rero baragora rero ngo Yesu ageze aramugisha wawe agera kwa Zakayo haleluya twese ko hari abantu bashika hari imico abantu babiri ushobora kuba nawe muri uwo muce haleluya waworo cyangwa abantu barenganije Yesu ashimwe cyane rwose hari abantu Zakayo yarenganije domba bari mu kurya Imana kubarenganijwe bibwe bari bibwe n'umuntu akomeye umuntu tuzakoreka n'umutunzi bahe bahebye nyine byacu n'utwahebye ariko ye haleluya ariko Yesu hageze Imana ishimwe cyane rwose ariko Yesu hageze birahinduka Yesu hageze haleluya Zakayo amen amen ahita amufata ingingo y'ugusubiza ibyiki byanyazwe umutima wa Zakayo urakizwa ari byaha kandi n'abanyenganijwe barasubizwa ibyawo Yesu ashimwe cyane n'aboro baribukwa Imana ishimwe cyane haleluya Yesu hageze Imana ishimwe cyane Zakayo asubiza ibyo yanyaze abantu Imana ishimwe cyane naravuze umwami Yesu ageze ahabeho umugisha wawe abantu bari baranyuze umugisha abantu bari barenganijwe ugana uko Yesu atari bwahagere gusa Imana ishimwe cyane bihambwira ikintu kimwe komeye cyane haleluya ivyo urondera biso n'umuntu Imana ivyo urondera biso n'umuntu kanaka Imana ibohora umutima w'umuntu ufite ibintu byawe agushikiriza haleluya nimba akazi ukeneye Imana ishimwe cyane rwose hari umuntu azuguha akazi kandi afite uburenganzira Imana imubohore mu buzima bw'akazi nimba ari umusore zo gutwara umukobwa we haleluya Imana imuhumura amaso awe kuri mwiza agutore haleluya uri umusore wa musore wa haleluya niba ko bimeze ko hari umuntu Imana ateguye azokubera inyishu haleluya Zakayo haleluya Yesu ageze kwa Zakayo abantu bitwa boro abaributswe Yesu ashimwe cyane yari afite ubutunzi bwinshi ariko hari aboro hafi y'ubufetete haboro kiri abantu ariko barimo barasenga Imana tuzotaba gute ibyacu bizogenda gute Imana ishimwe cyane rwose ariko Yesu hageze haleluya abo umutima Zakayo aboro arabibuka wanasifiwe uwo mucyamuza y'umwana w'umuntu ukondera kunondera icyaha cyazimiye haleluya reka ngutangaze kino gitondo Yesu ashimwe cyane ibyo byazimiye kubera umwami Yesu arabizimurura haleluya umugisha wazimiye Yesu arawuzumura kino gitondo Imana ishimwe cyane rero azimura umugisha wawe haleluya aboro aho bari bazi kugira bigende neza bari bazi ko bava bitabatabagwa
bari bazi yuko Yesu yageze bishoboka ari umuntu yagira rubusa umunsi cyangwa yanaburaye. Imana ishimwe cyane. Ariko noneho Yesu hageze birahinduka. Wanasifuwe sana. Yesu agakiza gahindura bitandukanye. Zakayo arakizwa nabo baribukwa. Imana ishimwe. Imana twakurikiye, Imana dusenga ibirangira mu kuduha Umwami Yesu gusa n'ibifatikira bitanga. Ndagutangaje ibifatika. Haleluya. Garagara. Imana ishimwe. Zakayo arabohoka, aboro baribukwa. Zakayo arabohoka, abarenganijwe. Haleluya. baribukwa. Imana ishimwe cyane. Ihagera mu gitondo mwari kumva ino jambo, ibyo warenganijwe, haleluya, bigushikire. Yesu ashimwe cyane kandi byigwijije. Haleluya. Ati inshuro zine ndabasubiza. Wanasifiwe. Watakaje ibintu, warigeze kusa amafaranga aragenda. Haleluya. Uno munsi Yesu ashimwe cyane. Yesu arahageze, araje kwigwiza. Umugisha wawe waragiye uragarutse. Haleluya. Nibizera Umwami Yesu, haleluya, ageze aho umugisha wawe kandi ariko arawuhoza. Haleluya. Acyashika gusa zakaraboka, akiyagusha gusa zakaravuga ibintu byo gutabara abarenganijwe, zakayavuga ibintu byo gutabara abakene. Haleluya. Hari umuntu afite umugisha wawe, hari umuntu byawe biyoheye ko ariko Yesu Kristo arahageze. Yesu ashimwe cyane. Barakuroze, hari imbaraga ziguhora ziri muri Yesu Kristo. Haleluya. Barakwibye, hari imbaraga zigaruza ibyazimiye ziri muri Yesu Kristo. Haleluya. Hari ibyo watakaje, hari imbaraga ziri muri Yesu Kristo zigaruza yatakaye. Umwami Yesu Kristo ageze aho umugisha wawe ubohewe, arawubohoje mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Ibintu biragenda neza ku bwa Yesu Kristo. Haleluya. Umviriza nubwo utayibona mu isi nkemu biriko birakoreka, bikamubwira igituma Yesu ari kwikorwa. Haleluya. Ari ku murimo, arimo arakubohoreza. Wizere. Haleluya. Amaso yawe agikora ibyo watakaje mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Abo bantu bari barenganijwe, bari babizi neza ko Yesu agira aca ahantu baza gutabarirwa, bari bazi ko byahenze, ariko mu kanya umva inkuru nshasha wababaye watwaye ibyabo agira abibahe kandi birushirije. Haleluya. Humura. Yesu ari kugwa. Humura uri ku mavi umusenga. Haleluya. Yesu ari kugwa. Abantu birashoboka ko bariko barasenga, abo barenganijwe n'abakene ko bariko barasenga bataza bizoca, ariko azabona ahantu biciye harabonetse. Yesu arakizira. Haleluya. Haleluya. Yesu arakizira, aragucizira uyu munsi. Haleluya. Gira ukwizera ukira kimwemo, ariko birakoreka. Hari abamarayika baherekeza ijambo. Haleluya. Wizera imbaraga zigendana n'ijambo. Hari ubushobozi nyuma y'ijambo ry'Umwami Yesu Kristo. Yabwiye Yeremiya ngo nyuma y'ijambo ryanje unarishitse. Wizera ubushobozi nyuma y'ijambo. Haleluya. Ijambo ubugingo yamye ukanazokwamaho kwa Zakayo, abo umutima Zakayo. Haleluya. Ndetse n'abantu baribukwa. Yo haleluya. Ndabona umuntu yasubitse ku mana ye, yanse guheza gusoza Shimana avuga nawe. Haleluya. Asohoje. Imana ibwira Abisirayeli ati mbaye igihugu nimucinjire mu Kanani, mugakirimo Abahiti n'Abahivi n'Abayebusi, ati mubirukane. Haleluya. Barakirukana bakibamwo. Imana ishimwe cyane rwose. Igusho cy'amasezerano. Haleluya. Warakicayemo, hari imbaraga zikibohoye nawe ukicaramo. Akazi kawe hari imbaraga zibohoye. Haleluya. nawe ukaza mu ubuzima bwawe. Haleluya. Bwashisobanukanaka hari imbaraga zibohoye zibugira ubuzima. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Intebe yawe, haleluya, wayiceko hari imbaraga zibohoye nawe wicarako mu izina rya Yesu Kristo. Narimuze umwami w'umugisha, umwami Yesu Kristo ngwageze ahari umugisha wawe. Yesu ashimwe cyane, aho bohewe arawubohoza. Imana ishimwe cyane rwose. Urugo Imana bakomeze kuba nawe. Haleluya. Ndabona iganza cy'Imana kigeze ahantu byononekariye biratungana. Kubwira ikintu kimwe, utinya abantu, ibintu byose ukeneye uzona ronka ugiye gusura mu kanaka. Urumva ko umugisha w'abakene warusize Zakayo, ndetse n'ubutunzi bw'abantu Mayenwe kwa Zakayo. Yesu ashimwe cyane. Ibintu byose haleluya ushaka bifise n'umuntu kanaka, bisa ko Imana imubohora akabohoka. Haleluya. Akavyemera. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Imana ishimwe. Esther agira rongo asolusi yasabye abwira gukuzi mu maso nyene haramura tubiniwe. Imana ishimwe cyane. Abisirayeli bagiye bave muri Egiputa, Farawo umutima arakumana, ariko Imana yica abanyefura z'abanyegiputa kuri bisebikorwa byabukiye umuntu. Haleluya. Muragwanije ikimani mu buhore. Haleluya. Muragukize hasi ikimani mu buhore, bifata intumbero, ibintu bigende neza mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Ibintu kigaragare. Haleluya. Kubw'imbaraga ziri mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe cyane. Ibihe byiza.
kunaniza kw'Imana kumeze kwa nawe, ubutabazi bw'ijuru ubaye nawe. Haleluya. Umwami Yesu Kristo ageze aramwishawe kandi arabuhoye mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana kumeze kwa nawe kandi acimana kibaye nawe. Imisozi shika mataba. Yesu ashimwe cyane. Zakayo wawe abohoke. Haleluya. Nawe utabagwe mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Yabura umunezero tashe mu nzu yawe, yabura umunezero tashe mu rugo rwawe, umunezero tashe mu nzu bwawe, umunezero tashe mu ntara yawe. Bihe byiza. Haleluya. Cyaze umwana w'Imana ukoresha cyazimiye. Yesu ashimwe cyatakaye n'icyazimiye. Yesu arazimuruye umugisha wawe. Yesu arakondereye akira bitumuru by'Imana, akira itono ciza hiki. Umugisha w'Imana, ubuntu bw'Imana ukoze kwa nawe. Haleluya. Amavuta ava ku Mana. Yesu ashimwe cyane nabaye nawe. Haleluya. Byari misi shika mataba kandi acimana siko kibaye nawe. Haleluya. Mwami Yesu Kristo, haleluya, ageze aramugisha wawe aho boheye arangije aho bohora nawe ushima Imana. Yesu ashimwe cyane. Amahoro y'Imana izimshiba ku Mana, ineza y'Imana kumeze kwa nawe munsi. Haleluya. Wareze cyane gose. Haleluya. Dashoboka abantu bishoboka Imana. Yesu arikogwa nawe. Haleluya. Himbaza Imana ukwizera. Yesu aje gukora ijyanye n'abana abantu mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Amen, amen, amen.